חכה ותחילה, בני ביתך ותחילה, לכונן מקדשך, לכונן מקדשך, לכונן.
ישקה, אתם מפתירים למצלמות, תשימו את השמן, רוכבים. ירושלים, הפקדתי שומרים כל היום בכל הלילה. אתם מפתירים את הבמה, הלו, בית מאיר, תשלם לשם, שלטים מאחורנים, בכל אחד שלם. תודה. חמותייך ירושלים, הפקדתי שומרים כל היום בכל הלילה. חמותייך ירושלים, הפקדתי כל היום בכל הלילה. חמותייך ירושלים, הפקדתי שומרים כל היום בכל הלילה.
תבני, בוא תשרת, בוא תעלה. ירושלים, הטרור, ברוך הבא. יש עוד מקום לכיוון הלמעלה, והרמקול מודיע חזק לכיוון הלמעלה. אפשר למעלה. אנחנו כמובן צועדים לכותל המערבי, נעדכן מתי צועדים לכותל המערבי, אבל כמובן יש צעדה לכותל. תודה.
רבותיי, יש מקום לדיבור למעלה, למעלה. ישיבת יד כאן, תעלו למעלה, יש מקום למעלה. תודה. I'm Rav Albert Katz from TVA. It is a huge pleasure to get to be here on Yom Yerushalayim in the middle of the dancing, in the middle of the Simcha, where Am Yisrael is located, where everything is going on. And Mizrachi Hashem,
May we use the power of the 6-day war, of the spirituality of Yerushalayim to really go forth with our nation, bring Geula and bring Simcha. Go ahead. רבותיי, כמה דברים. דבר ראשון, להישמע להוראות הסדרנים. סדרנים, לחלק דגלים. יש עוד הרבה מקום למעלה, הגמרא מכוונת יותר למעלה, אז תעלו למעלה. לגבי הצעדה לכותל, אנחנו כרגע בהתדברות, אנחנו נעדכן בדיוק הצעדים לכותל בהמשך. אין מה למהר כרגע, אנחנו עושים תיקונים פה, זה אונליין, בסדר? לא להקשיב לתקשורת, להקשיב לנו. טוב. שווה חברון הצעירים. קחו את השלט אחורה, אתם חוסמים פשוט את המצלמות. קחו את השלט, או שתשימו אותו במעונח, אתם חוסמים את המצלמות. בוא נחזור לבמה, הבוס מדבר.
רבותיי, ברוך השם יש פה כבר עשרות אלפים שחוגגים. אנחנו מבקשים להקפיד על שתייה. שוב, בעניין הכותל המערבי, הצעדה לכותל אנחנו נעדכן בדיוק בהמשך. לא ללכת, נשמע לראות הסדרנים, כוחות הביטחון והמשטרה. תודה רבה לכולם. שהרמקולים מגיעים עד למעלה, יש עוד מקום למעלה. יאללה, שמח, כולם למעלה. אז רבותיי, כמה הודעות. דבר ראשון, להקפיד על שתייה, קצת לעלות למעלה, יש הרבה מקום למעלה. לגבי הצעדה לכותל, אנחנו ניתן עדכונים בהמשך, אתם בטח מעודכנים, כן דרך שער שכם, לא דרך שער שכם, אנחנו דורשים ליצור דרך שם ואנחנו נעדכן בהמשך. אני רוצה להזמין את הרב דורון פרץ מהמזרחי העולמי שעוזר רבות ביישוב ארץ ישראל ובאירוע זה. בכבוד. שלום לכולם, באמת נדבר רק 30 שניות בשם כולם בתנועת המזרחי העולמית שאנחנו שותפים בין אלה שנותנים חסות לאירוע החשוב הזה. המטרה שלנו, הפצת תורת ארץ ישראל לתפוצות, לחבר את כל יהדות התפוצות. כידוע לכולם, ירושלים עיר שחוברה ליחדיו, עיר, אומרת הגמרא בחגיגה ירושלמית, שעושה כל ישראל חברים, כל ישראל. יש כרגע לייב פיד, שידור חי לכל התפוצות שיצפו בזה ויספגו כל כך הרבה שלא יכלו לבקר השנה, שיוכלו להתבשם בטעמה ובוסחה של ירושלים. מיטב בנותיה ובניה אתם, יישר כוחכם, שמחים להיות חלק מהאירוע. אני מזמין לבמה, אני רוצה את תשומת לבכם לדקה. אחד מחברי הוועד שלנו, רבי רוטנברג, שעשה עלייה לפני חודש לומר משהו מאוד קצר באנגלית
בשם כל היהודים בתפוצות ולחבר את ירושלים בארץ ובתפוצות. רובי בכבוד עם הנכדה שלו נועה שגרה בארץ. בבקשה רובי. סליחה שאני מדבר באנגלית, אני עדיין לא זוכר את מספר תעודת זהות שלי. About 45 years ago, I stood here and marched with, here's my Rav Uzi. 45 years ago, I stood here and marched with 2,000 yeshiva boys to the Kotel on Yom Yerushalayim. We thought it was an amazing crowd. Look at you today, 20,000 more standing here. And you know that 25 years from now, the population of Israel will double. So look around you, see how many there are, and picture that twice the size. That will be here. So what lesson did I learn in the last 45 years? There's so much violence, so much corruption, so much revolution and protest in the world, shootings, including in America. But what is the world talking about? What is happening in the UN? Who do they discuss? Israel. Why Israel? Because Israel is the heart, the spiritual heart of the world. What happens in Israel affects everyone in the world. And what is the heart of Israel? What's the lave of Am Yisrael? Yerushalayim. So do you realize that God entrusted the heart of the world in us? This celebration is celebrating the fact that God entrusted the heart of the world in the Jewish people. Mi kamcha Yisrael. This is us. So what is our responsibility? What is your responsibility when you control the heart? You have to have compassion. You have to work together. You have to love the heart. You have to respect the heart. When we're together, the heart has a left ventricle, a right ventricle. All the pieces work together. That's the same as Am Yisrael. There's a left wing, a right wing. The Ashkenazim, the Sephardim, the Charedim, the Chilonim, the Tetzilumim. If you work together, you create the Am Segula and the aura that comes from Yerushalayim. That's what we need. This is the time. This is the moment. Kivan Moed. Chag Sameach. חג שמח! תודה רבה, רבותיי, אני מזכיר שוב קרוב. דבר ראשון, שומעים להוראות כוחות הצבא, ביטחון והמשטרה. לגבי הצעדה לכותל, אנחנו נעדכן על המסלול. כרגע אתם בטח שומעים, כן דרך שער שכם, לא דרך שער שכם, אנחנו דורשים שזה יהיה דרך שער שכם כמו שתכננו. בכל אופן, רבותיי, אנחנו מבקשים להישמע להוראות המשטרה וכוחות הביטחון. ההפקדה נמשכת פה, אני אומר שוב, ברוך השם, חבר'ה, תראו את הרחוב, תדעו שנייה מעליכם, מצדכם, הכל טוב מפותחת, תעלו עוד למעלה, ואני רוצה להזמין את להקת אביגיל ומשה נגע מופקילה. חברים וחברים, בואו שישמעו אותנו במזרחי, כולם! לבוא!
Shalom Aleichem. Can you hear me? Amazing. I'm Ari Cutler. I have the zchut of teaching in the holiest place in the world where all these people are going to be dancing to Yeshivat Kotel, to the Ir Atika, to where it happened in 1967. Every year we have the zchut that everyone comes home. Now you see the fulfillment of the prophecy around here. Boys, girls, young and old, dancing in Yerushalayim, Ir HaKodesh. It's such a zchut to be able to be here, to be with the Talmidim, and being able to dance, to be able to be with the flags, to be able to understand the matana that Hashem gave us. Come and join us throughout together with Mizrachi in the yeshiva to be able to sanctify God's name on this very, very special holy day where there's a lot of destruction, churban happening outside. But here, as Rav Shmuel Eliyahu said last night, we're into chibur. The idea of being able to know how to be professional, connect to each other. May we be zocheh from this unbelievable next couple of hours to learn how to respect each other, to love each other, and really to bring the Mashiach, Tzidkeinu b'mehera v'yameinu, amen.
אנחנו חייבים, חייבים לראות אותך. לפיכך אנחנו חייבים, חייבים לראות אותך. לפיכך אנחנו חייבים, חייבים לראות אותך. לפיכך אנחנו חייבים, חייבים לראות אותך. ולשבחך ולפארך ולברך ולקדש ולתן שבח להודיה לשמך. ולשבחך ולפארך ולברך ולקדש ולתן שבח להודיה לשמך. Okay, we have Ilan Birdie studying at Oraita. Ilan, tell us what you're feeling at the moment in the heart of Yerushalayim. The excitement's running through my bones. There's amazing atmosphere all of Am Yisrael. Just take a look around, look around. Flags everywhere, Jews everywhere, everyone's coming together. There's unity, there's no division. After a year of being so separate, to be so together feels so good. Amazing. Tell me, how's your year been in Israel? It's been, I know, a tough year with Corona. What's your year been? Tell us about it quickly. It's been phenomenal. At home, I was stuck in my house. I was playing basketball with my brothers, not leaving. Am Yisrael Chai. Now I'm together with friends, with family, with all Am Yisrael, exploring the country, learning Torah. Israel's the place to be. If you're not here, get here. Am Yisrael Chai. Okay, yeah. What's your first name? Thank you. Jacob. Okay. This is Yerushalayim. I just met for the first time Jacob Israel Stam. I know his parents. He's from South Africa. Tell us what you're feeling at the moment. How long you been in Israel? Tell us about it. I've been in Israel for the past almost 8 months, and I'm feeling such excitement and joy in my heart. Like, it just makes me so happy to be a part of such an amazing nation, such an amazing and I just really feel like I'm a part of something. And I've never felt this I've never felt so a part of something my entire life. And I just feel so amazing to be here in Israel during this time. No corona, everybody's able to dance and sing, and it's just such an amazing experience. And I just really feel so glad and I've got so much gratitude in my heart to Hashem just to be a part of something like this. It's amazing. Okay, one more from Orion. Yeah, it's okay, one more. Okay, tell us about yourself and tell me how's this year going in Israel? What's it like to be in Yerushalayim? Yerushalayim is incredible. We, in our community, people from all over come to Israel for the year, but living in the old city is definitely a highlight of my year. Living in America as a Jew, I'd probably define myself first last year as a Jewish American, but this year I'm definitely an American Jew. Israel is the best. Make Aliyah, live here forever. Am Yisrael Chai. Am Yisrael Chai. Okay. Now we've had people from South Africa, from the United States. Rabbi Ilan Meiser from Montreal. He's now the head of Mizrachi Canada, lives in Israel. And Rabbi Ilan, you tell us what it's all about. Chag Atzmaut Sameach. Thank you, Rav Doron. Mamash, Yom Yerushalayim Sameach. All the tefillot of everyone around the world has made this possible. We thank you so much. Every single Jew that davens 3 times a day towards Yerushalayim, for us to be able to celebrate our return to Yerushalayim, we thank you. This is not just our simcha here in Yerushalayim. This is every one of your simchas. Everyone in Canada who's davening on a daily basis for the world to open us and up for us to celebrate Yerushalayim together. Chag Yerushalayim Sameach. And when we celebrate for many, many more millennia together here in our capital, Yerushalayim. Chag Sameach. Go ahead. Anyone else you want to say? Okay, one more. Okay, you're going to tell us your name and what you're up to, what you're doing, and tell us about this year in Israel. My name's Yoni Zerman. I'm studying Shana Bet in Yeshiva Oraita in Eretz Yisrael in the Old City. It's been a little bit of a rough start with Corona, but we've ended off on a real bang with Israel being first with vaccines and ending off on Yom Yerushalayim, really a great day. We're celebrating our capital of the country, Yerushalayim. It's really been a special day. What do you have to say about Yerushalayim? What do you have to say about Yerushalayim? I love Yerushalayim. It's my home. It's the heart of Israel. It's the heart of Am Yisrael. There's nothing like it. Take a look around. Take a look around.
Dan lives in Yerushalayim also. What's your name? Doron Perez. And what do you think of this crazy day? How's your Yom Yerushalayim going? For me, always Yom Yerushalayim and the Rikud Degalim is one of the highlights of the year. To be on the same day, 54 years ago, that Hashem created the unbelievable zchut to return as a sovereign people for the first time in 2,000 years on this day, 54 years ago, is one of the greatest privileges of Jewish history. That we are alive to experience it and to celebrate it is unbelievable. What a privilege to be a Jew. What a privilege to be in Yerushalayim. Amen. Thank you so much. Thank you, Ilan. Thank you. Yeah, 1, 2. You want to? Let's go, it's fun. Let's go. I just met another friend of mine, Noam Sif. He made Aliyah a number of years ago. He's just finished the army. That's Israel, Yerushalayim. You meet old friends and new friends. So tell us what it's like to be a Chayal and Oleh Chadash and now in Yerushalayim for Yom Yerushalayim. It's really a big privilege. I think that coming from South Africa, I'm always in South Africa, like our parents said, and to be here, to see everything around you, it's surreal, and I'm so happy to be here, and it's hard to describe it, but just gonna enjoy. Thank you, Noam. Look after yourself, Noam. Thank you. Shkot. Say it. לתושבי שכונת שמעון הצדיק, תושבי עיר דוד, תושבי קדמת ציון ותושבי מזרח ירושלים וכל תושבי ירושלים ורבותיי, תושבי הדרום שבזכותם מחזיקים את ירושלים גם. רגע, לא תעוף פה. בוא נלך אחורה, כן.
That's what we're doing now? Okay, no problem. Is that okay? Amazing, okay. What's the website of the live stream? Yeah, you sent you. I'll send you. Okay, we have our next yeshiva. We got Rabbi Yuden from Yeshivat Ashreinu with some amazing chevra. I'm going to hand over to Rabbi Yuden, and then he's going to speak to some of the chevra. Okay, so just want to say, Ashreinu, how lucky we are to be here, to be able to be celebrating Yom Yerushalayim together with all of our boys here. Baruch Hashem, we're here, not a given. Nothing this year, we take nothing for granted. That's something we learn. And for sure, Yerushalayim is something we should never, ever take for granted. And to be able to celebrate and to dance and to be able to celebrate Yerushalayim together with my Talmidim, unbelievable. Speaking of my Talmidim, here's one of them right over here. We'll start with Noah. Noah, what do you want to say to the world about the ability to be able to celebrate Yom Yerushalayim here with all your friends? Today we celebrate the Jews getting back control of the holiest place on planet Earth. This is the center of fire of the Jews. That's all I need to say. Thank you, Hashem, for giving us back the holy city. Beautiful. That was Noah Warshaw. Now we're going to hear from England, all the way from England. Please give a big hand for Ryan. What do you want to say to the Jewish people about Yom Yerushalayim? It's so beautiful. We're all here together celebrating as one. I'm here. I come from London. I'm so happy to be here. Please God, may we all be here forever and ever. Amen. Okay, and what do we got over here? Moshe Moge, all the way from Passaic, New Jersey. I'm celebrating Yom Yerushalayim in Passaic. What do you want to say to your fans? I think it's unbelievable that we that Hashem gave us the miracle to get Yerushalayim back, and that we could celebrate today that we have our lands and it's for ourselves. It's an amazing thing. Beautiful, beautiful. Okay. Yes, thank you. Ozzy sitting over here. This is Ozzy Joseph, ladies and gentlemen. Shana Bet of Ashreinu. Hello, I'm Ozzy Joseph. What do you want to say to all your friends about Yom Yerushalayim? It's a great day for everyone to be in one place. It's unity of Israel. It's amazing. It's great, amazing to be here. Okay. Thank you. It really, really is. It's just good. Okay. Just to make her famous over here, Hashem. It's our daughter. It's my daughter Neely. Neely stands for Netzach. Neely stands for Netzach Yisrael Lo Yishaker, which means there will always be a future to the Jewish people. Look around, ladies and gentlemen. This is the future. We're looking at the future of Klal Yisrael. Most beautiful children, most beautiful families. What an unbelievable opportunity it is to be able to celebrate and to join together. Yerushalayim Ir Shachur B'Lo Yachtav. Such an amazing joining of people. And last but least, we're going to have Shank. This is Rabbi Shankman from Ashreinu. What do you want to say to all the Jewish people out there in the world about Eretz? All I have to say is I love Am Yisrael. I love it. This place is the place to be. I'm so glad to have this country. This country is ours and it'll always be ours. No matter who hates it. I just love Am Yisrael. Beautiful, beautiful. And I want to know that Mrs. Ifrach, where's Yoni Ifrach? Yoni Ifrach, I think his mom asked him 3 times. I hope she's watching right now. We got to get Yoni on here. It's hard to miss. He's a very tall guy, but that's okay. Yoni! Yoni's dancing. How beautifully he's dancing over there. Beautiful. Okay, so I wish everybody a Chag Sameach. Thank you so much. Go Ashreinu, baby. כבר ממשיכים בהפגנה, כבר ממשיכים, רבותיי, כמה
שנה חזקה וענקים. אנחנו מבקשים, דבר ראשון לגבי הכותל, אנחנו ניתן הוראות בהמשך. אנחנו מבקשים לעלות טיפה למטה, לסתור, לא לדחוף כמובן. רבותיי, רק לחשוב שלפני שנה היה פה קורונה. אנחנו רוצים להודות לכולכם שמתנהגים מאוד מאוד יפה, כל הכבוד. אני נותן לעצמי את יעקב חגואל, יושב ראש ההתאחדות הציונית, לדקה. נראה לי דקה ממך. יום ירושלים שמח! איזו עיר מדהימה יש לנו! ירושלים בירתה של העם היהודי בארץ ובתפוצות. אנחנו נמשיך לטייל בכל חלקי ירושלים, לא רק ביום ירושלים, בכל ימות השנה. זו העיר שלנו, זו הנשמה שלנו, זה הרעיון הציוני, ואנחנו נמשיך לעשות טוב למען עם ישראל וארץ ישראל. שיהיה לכולם יום ירושלים שמח! תודה רבה ליעקב חגואל, באמת, על כל מה שאתה עושה למען ישראל, ותמשיך לעבוד ככה. אנחנו כבר ממשיכים עם מזמור אל תדאג, ומשה זה הבניין, אנחנו גם אחד הספונסרים פה. כן. You want me 505? עוד? בנימין. 6 שנים לא היינו בבית אל. כן, אני זוכר שחזרנו.
It's such an honor for us at World Mizrachi to be one of the sponsors and partners in this Rikud Degalim. It grows from year to year, especially this year, where so many people, of course in Israel, have been cooped up with COVID-19. To be able to have such mass gatherings with Jews from all around Israel and all around the world. There are thousands and thousands of yeshiva students and seminary girls studying in Israel. The ladies from the seminaries will be coming down the road a little bit later and joining the Rikud Degalim. They're dancing and celebrating at Gan Sucker. And ultimately, to bring Am Yisrael together in Yerushalayim is ultimately what Mizrachi is all about. To bring Torat Eretz Yisrael, to bring a deep sense of Jewish identity with the centrality of Israel and Yerushalayim is our mission. And no place like Yerushalayim has got the potential to bring all human beings together and all Jews together. And that's ultimately what this is about. And we hope and pray that Yerushalayim, Ira Shalom, Ira Tzedek, is able to bring all types of Jews together, all types of human beings together, in order to constantly be the city which She'osa Kol Yisrael Chaverim, makes all Jews and all human beings into friends. That's the zchut of Yerushalayim. That's the power of Yerushalayim. And especially on this day, where miraculously we were able to return against all the odds, politically and militarily, to be together is a privilege. With the hindsight of Jewish history, one of the greatest days of Jewish history 54 years ago, today, at this very time, Jews were coming to the Kotel, to the Temple Mount, celebrating. They couldn't believe what was happening. And here we are every year to give appreciation, hakarat hatov, to appreciate the honor and the privilege of being part of Jewish identity and destiny, the state of Israel and Yerushalayim. Join with us. There are tens and soon to be hundreds of thousands all coming along King George Street. Of course, the street is called King George Street because King George V was the king during the time of the Balfour Declaration, and therefore his name is etched into Jewish history forever as the king who oversaw that famous declaration which paved the way for the nations of the world, acknowledging and recognizing the just and legitimate right of the Jewish people to the only place on earth they have ever called their national home, Israel and Yerushalayim. And then we go down Agron through Jaffa Gate, where hundreds of thousands come together at the beating heart of the Jewish people, the old city, the Kotel, and celebrate together. May we merit the ongoing miracle. May we merit this privilege in all the years and generations to come with Jews in Israel and all around the world. Yom Yerushalayim Sameach. I'm going to ask Rabbi Yehuda Zeif from the TVA program to come and say a few words. We're so excited to be here in Yerushalayim, dancing to the Kotel. We are so excited to be here, dancing to the Kotel, celebrating the unification of Yerushalayim. What could be better than celebrating together? Amazing, the fact that Israel is now post-corona. We can all dance together. Am Yisrael, Eretz Yisrael, B'yachad. Here's Ami Ramras, part of our Yeshiva Torah Avodah. How's your year been, Ami? Year's been incredible. I've had a great year, even with all the ups and downs. It's been a good time. I've enjoyed the entirety of it. How is it to be here in Yerushalayim dancing? On Yom Yerushalayim, this is the most incredible thing I've ever could have imagined. I don't regret it for a second. This is the most achdut I've ever experienced with anyone in Am Yisrael. It's incredible. How does this compare to the Israel Day Parade in America? Israel Day Parade is nothing compared to this. This is 20, 30, 40 times better. This is better than anything could ever be in America. Everybody join us here and dance to Yerushalayim. Okay, this is Yerushalayim. You bump into Zach, whose parents are from Australia, and he's a first-generation Israeli. Zach, just say a few words what it's like being here in Yerushalayim for Rikud Degalim, and something to all your brothers and sisters around the world. It's very exciting to see everybody. It's very exciting to see everybody get together to celebrate Yom Yerushalayim. And our message to everyone is, everybody celebrate Yom Yerushalayim. It's amazing, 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 amazing. Amazing. באו לישראל! חג שמח! חג שמח לעם ישראל! בהצלחה לנו! ורק ככה ננצח! Say something. Got Jews from
It's awesome. I'm from here. I'm from Shaarei Tikva. Very, very cool here. But nothing. I've got nothing else to say. אתה רוצה לומר משהו? תגיד לי משהו בעברית. מה אני אגיד? לא משנה, תגיד להם... עם ישראל חי וקיים! עם ישראל חי וקיים. יש פה צוריאל מבאר שבע שהגיע מהדרום להיות פה, ומה אומר צוריאל? עם ישראל חי וקיים. יש אחים ואחיות מכל העולם זוכים לחגוג ביחד. כן, כן. שני סדרנים לבמה דחוף. חברים, ברוך השם יש פה המונים, באמת אחת השנים הגדולות. עם ישראל אומר את דברו, לגבי הכותל אנחנו נעדכן, אך מבקשים מאוד מאוד לא לדחוף, לא להתרחב, יש מקום ללמעלה ולמטה חופשי, בסדר? אז חבר'ה, אפשר לשמוח, אפשר לרקוד בזהירות, לא לשכוח להקפיד לשתות. חג שמח לכולם. Sou
לעבור, חבר'ה, תנו לעבור. ישיבת ירושלים בתהילים, ישיבת ינקה, למדתי שם, ישיבת מקור חיים, ישיבת כבר רואה, קוראים לה תמר משה באמת תראו כמה ישיבות, לא חסר, יש פה המונים, תעלו עוד למעלה. נעשה מאוד ישיבה.
יושב הכבוד. השיר הבא הוקדש לישיבת אהבת חיים. ישיבת ראש העין, פעם ראשונה פה, כל הכבוד. ישיבת מטה בנימין כבוד, ישיבת בני דוד אלי לצעירים, וכל הישיבות כאן, כל הכבוד לכם, חבר'ה. יאללה, לרקוד, לרקוד. עוד אחד מפה סרטה קטנה. שעלי תורה, ישיבת מורשת ירושלים. אזורים בישיבת רמת גן, רמת גן כבוד ובית יהודה. ישיבת דימונה! חלק ישיבת דימונה, חלק. אני רוצה לשמוע את כולם לשיר הבא. לגבי הכותל נעדכן בהמשך. כולם ידיים למעלה. ידיים למעלה. חזק חזק חזק, אני לא שומע.
בשמחה, בוא לפניו ברענה, לפניו ברענה. Hashem besimcha, yidu et Hashem besimcha, bol fanav birnana, lefanav birnana. Yidu et Hashem besimcha, yidu et Hashem besimcha, bol fanav birnana, lefanav birnana. Hadirane da da da, da da da. Vaishkona ve'achigan edod balim ba'alina dunayem zadod al vaishkona ve'achigan edod balim ba'alina dunayem zadod neshekavato Shekavato
הבניין מאחורה, בסדר? בואי. זה לכל הסניפים שלנו בעולם, תגידי משהו. בסדר גמור. זה בסדר. זה ירושלים, this is Jerusalem. And here I've just bumped into the Deputy Mayor, Chagit Moshe. She's our representative in the Municipality of Yerushalayim, always helps us, a true friend. And Chagit, say something to Jews all around the world who've joined Shidur Chai מירושלים. חג שמח ירושלים, חג שמח, אנחנו בחג כל כך חשוב. תסתכלו, כל עם ישראל חוגג אחרי 54 שנים לאיחוד, כולכם מתפללים שם לירושלים, אז זאת ירושלים, ירושלים חזקה, ירושלים מאוחדת, ירושלים בטוחה, ירושלים אוהבת אתכם ומצפה שתגיעו, אנחנו אוהבים אתכם שם כמו שאתם אוהבים אותנו, אז חג ירושלים שמח ואהבה מאוד גדולה לעיר המופלאה שלנו. תודה רבה חגית, גם יושבת ראש הבית היהודי, גם סגן ראש העיר, ושתמשיכי לעשות חיל ולאחד את כל עם ישראל בירושלים. תודה. תודה רב דורון, ותמשיך לעשות כל כך דברים חשובים עבור הקהילות בעולם. אנחנו זכינו באמת שאתה עומד בראש הארגון הזה ומפיח בו רוח ועשייה, וזה חשוב מאוד, אז תודה לך על כל מה שאתה עושה כל השנה. Thank you חגית, לא נפריע לך, תודה רבה, חג שמח, חג שמח, חג שמח. One second, yeah, I do. מה שלומך? So this is Yerushalayim. I just bumped into Isaac, who I didn't know before. Isaac is a grandson of Jack Forgesh, he's a friend of ours at Mizrachi RZA, and that's Yerushalayim. Makes all Jews into friends and family. So Isaac, just tell us where you're learning and how's this year been for you and what's it like in Yerushalayim? I'm learning in Bivaseret Zion. I'm learning Bivaseret Zion this year. It's such a bracha to be here in Yerushalayim and Eretz Yisrael in Corona. I was very lucky to get in, and I love it. It's amazing. I wish I could be here forever. Thank you, Isaac, and great to see you, and best regards to your grandfather, eh?
Okay, this is Yerushalayim. Just bumped into somebody who many of you know, Rabbi Ian Pear from Shir Chadash, from where originally Phoenix, Arizona? From Phoenix, Arizona, originally doing amazing things in Yerushalayim. And I'm going to ask Ian to just share some words with our communities around the world, what it means to be in Yerushalayim, be a leader in Rav Kehillah in Yerushalayim. Yerushalayim is not only the center of the world, but it's the center of our hearts. And it's where brothers and sisters come together. And you can see it here with all the dancing. There's just such love between everyone. And hopefully that same love for all of us will emanate from here and impact the entire world. Thank you, Ian. Great to see you. Thank you. The ladies are joining as well. We're just going to do a panoramic view from above to see the whole Rikud Degalim joining us from far. They've been at Gan Saker, and they've come all the way up Betzalel Street down to the Yeshurun Shul, and they'll be coming and marching together shortly. טוב, שלום לכולם. דבר ראשון, עדכון בטח כמו שהרבה שמעו, לצערנו מדינת ישראל וראש הממשלה נכנעו היום לטרור ולא נותנים ליהודים לעבור בשער שכם, שבעצם כל החגיגה שלנו כאן בריקוד הדגלים הזה זה איחודה של ירושלים. ראינו שנתקף בלינץ' ליד שער האריות, ובמקום לטפל באויב מונעים מיהודים להגיע דרך שער שכם. אני מוחה על דברי הלעג האלה לכוחות הביטחון. זה לא פה עניין מפלגתי. יש התראות, אני סגן אלוף במילואים מאיר דינדון ויושב ראש של ארגון נפגעי הטרור. אם משטרת ישראל, השב"כ ומשרד הביטחון החליט לעשות שינוי של המסלול, אנחנו נרקוד אל הכותל האהוב עלינו בשמחה ובריקודים. חג שמח. אנחנו רוצים להזמין את סגנית ראש העיר ירושלים, חגית משה, להגיד פה כמה מילים. חגית היא מהעוזרים הגדולים של האירוע הזה ודואגת למרבית התקציבים, ועל כך מגיע לה כפיים ויישר כוח. אז אנחנו קוראים לחגית בבקשה לבוא להגיד לציבור כמה מילים. ירושלים שמח! חבר'ה, איפה אתם? חג ירושלים שמח! חבר'ה, דגלים בגאווה גדולה יותר השנה
תודה על כל הסיוע. בקיצור, בהמשך מה שאמרנו, אנחנו מוחים על זה שיהודים לא יוכלו להגיע דרך שער שכם. אנחנו נתקדם דרך שערי העיר העתיקה. האירוע בכותל יהיה כרגיל. האירוע בכותל באישור המשטרה יהיה כרגיל. אנחנו כרגע נמשיך בריקודים, ובעוד רבע שעה נמשיך לכיוון שערי העיר העתיקה. לא הבנתי. בסדר. אוקיי. אוקיי. So we have Rabbanit Shani Terragan, who I've just bumped into, and she's here with part of the ladies who are on one of our leadership learning programs to create Talmidot Chachamot and educational leaders and teachers for Am Yisrael, educationalists. It's called Lapidot, and some of the ladies are here with Rabbanit Shani. So Rabbanit Shani is our educational director, and Sasha Marbitza of Torah Eretz Yisrael all over the world that you're all familiar with. Rabbanit Shani, share something from your heart from Yerushalayim. What a zchut to be here, especially after not having the zchut to dance in the streets of Yerushalayim last year. And I was just reflecting with these wonderful Lapidot students and teachers, shlichot, how as we're here and we're singing Am Yisrael Chai, you truly get a sense of Mizmor Kuf Chafet, Samachti B'omrim li Beit Hashem Nelech. It's not just about going to Har HaBayit. It's about going with all of Am Yisrael. It's about joining with everyone. And that's what enhances the Simcha. And today, I think there's a new Perush for the next Pasuk. Omdot hayu ragleinu v'sharayach Yerushalayim. It's not only that the Mishorer is standing by the Sharim of Yerushalayim, behold him by the beauty of Yerushalayim. He literally is standing because there are so many people here that he cannot move his feet. Omdot hayu ragleinu v'sharayach Yerushalayim. Yerushalayim habnuya ki ir shechubra yachdav. Here we see what it means to have a city. She'osa kol Yisrael chaverim. Yom Yerushalayim. Okay, Yom Yerushalayim. What should I say? So excited to be celebrating Yom Yerushalayim. This is my first Yom Yerushalayim since making Aliyah in September. Just a beautiful time. Being able to study at Lapidot and Eshkolot. It's such a blessing to be here with Mizrahi on Yom Yerushalayim. Yom Yerushalayim Sameach. 3 years ago, I brought my parents for their first Yom Yerushalayim, and I remember my father with his face lit up and saying, if this is our youth is dancing for Yerushalayim, then we have nothing to worry about. Yom Yerushalayim Sameach. It's such a zchut to be here and celebrate with Am Yisrael. Yom Yerushalayim Sameach on behalf of Mizrachi and all the Banot, Ulpanot, Midrashot, Lapidot. Come join us for Simchat Yerushalayim V'gilu ba. Thank you, Rabbanit Shani, for everything you do for us and to keep spreading the word Udvar Hashem Yerushalayim. Keep up the amazing work. Thank you. Thank you, Rab Doron, a wonderful leader and dreamer for Mizrachi. Thank you. Yom Yerushalayim Sameach. Thank you. We apologize. I know that for some of the time, the picture overseas has not been so clear. There's tremendous overload at the moment. Everybody converges over the last half an hour, probably well over 100,000 people. Everybody's on their cell phones, everybody's broadcasting. So we apologize if the quality is not so good. And keep joining us in the Simcha of Yerushalayim. We all know the prophecy. The prophet Zechariah says in chapter 8, will come a day, there'll come a day when elderly men and women, v'narimu narot, and young men and women will dance in Yerushalayim. And this is what we have today in Yom Yerushalayim, with all of the, as we know, the security challenges, and the government correctly is being very cautious about what it's allowing, what it's not allowing. They just announced now that people will only go into Yerushalayim through Jaffa Gate and not also through Damascus Gate.
because understandably, in the current environment, the government's being very, very careful. But the great and wonderful thing is that no matter what, Jews are celebrating Yerushalayim, dancing in Yerushalayim, entering into Yerushalayim, Sha'arayich Yerushalayim, going to the Kotel and celebrating together Ki Ish Echad B'Lev Echad. Yom Yerushalayim Sameach. זה ליהודים בכל העולם, תגיד להם משהו. תבואו לירושלים! חג שמח! חג שמח! חג שמח! עם ישראל אוהבים את כולכם! חג שמח! שלום לסימן מערב השרון! תבואו לירושלים ולישראל, אנחנו אוהבים אתכם! יום ירושלים שמח! אז תבואו! We have here Sophia, who's studying in Mizrahi in Israel at MTVA. Sophia, tell us what it's like to be in Yerushalayim today. Where are you from? And tell us about your year in Israel. Okay, I'm Sophia. I'm from Manhattan, and it is so special to be here. The city of milk and honey, the city of gold. It's so, so beautiful. With all the flags in the air, I've never experienced anything like this, and I want to bring this spirit back to New York and then bring it back to Israel for Aliyah. לכולם. רבותיי, אנחנו עוד מעט ניתן הוראות מדויקות לגבי הכותל. אני רוצה להזמין, אנחנו נמשיך אחרי זה בהפקדה, את חבר עיריית ירושלים, אריה קיט לדברים קצרים.
ירושלים שמח לכם! שבחי ירושלים! אני נרגש בחלוף שנה שלא ראינו אתכם בשנה שעברה לראות את כל הישיבות, את כל האולפנות חוזרים ללב של העם היהודי לירושלים. אני נרגש כי היום זה יום שני, וביום השני בבית המקדש זהו יום ירושלים כל שבוע. אז זכינו ביום שני של ירושלים בבית המקדש, ביום ירושלים של עם ישראל. אנחנו ביום ירושלים כל השנה דוחפים ויוקדים לפעילות לקרב אתכם למקום המקדש, מתוך תפיסה שהקרבה למקדש תקרב את הגאולה. וכשרואים את השמחה פה, רואים את זה שהעם הנצח לעולם ועד לא ישכח את ירושלים ולא שוכח. אז אני רוצה לומר לכם דבר אחד: הכותל המערבי שאליו הגיעו הצנחנים, הם לא ידעו איך להגיע אליו, הגיעו אליו פשוט משער האריות, משער השכם, משער האשפות, מכל הכיוונים הגיעו. אז תעשו חג מירושלים היום ותגיעו לכותל המערבי בשמחה בתוך שערי ירושלים, ותציפו את רחובות בסמטאות ירושלים בדגלי ישראל, בשירה, בריקודים, ואל תיתנו למחבלים חס וחלילה להסיט אתכם ולהגיד להם. אל תגיבו למחבלים, פשוט תרקדו, תשירו וקדימה לכותל. עדיין לא הולכים לכותל, אנחנו נעדכן שהולכים לכותל. שוב, הצעידה לכותל, מאיר אינדור ברגע שמתחיל ללכת, ניתן הוראות מדויקות, ואנחנו נלך לפנות את המתחם פה לבנות. עוד מעט שאנחנו נעדכן. נתקרב, אנחנו ממשיכים בהפרדה עוד כמה סירים. תודה. יאללה, קדימה.
עוד שנייה כמה הוראות. כרגע הופעלה אזעקה צבע אדום למרחב ירושלים. אנחנו מבקשים מכולם לחכות להמשך הוראות מהנציג הבכיר של כוחות הביטחון בשטח שיגיע לפה במהרה. בכל מצב נא לעצור את השאלה, לעצור. אנחנו תכף עוד שתי נקודות הוראות, אבל תראו המשטרה, רגע חברים, יש הוראות במשטרה, אנחנו מבקשים גם עכשיו מהמיקרופון המתפרעים. תודה. חבר'ה, אנחנו מבקשים להפסיק עם השאלה הזאת, תודה. לא, אין בומים, איפה? למה לא? שימו לב, ובכל מקרה גם בסלולר, אין לי... רבותיי, נדבר במסגרת Okay. So, I've just bumped a group of young ladies, some of which I spent Shabbat with. One of our Mizrahi programs is a program that we have in partnership with OEJLRC in Givat Shmuel, serving students at Bar Ilan and young men and women and couples living in Givat Shmuel, many, many hundreds. And I'm going to ask them to go around, just say a word about themselves and share what it's like to be young adults who've made Aliyah, where they're from in the world, and just something about Israel Yerushalayim. Hi, my name is Sarah. I'm from Teaneck, New Jersey, and there's nothing more special than being in the most holy city with the most holy people, and it's been nothing short of amazing. Hi, my name is Adira Simon. I'm from Sydney, Australia, and I think it's amazing. You can see like there's such unity and like spirit and ruach celebrating Yom Yerushalayim. It's really a beautiful and amazing place to live. Hi, my name is Ayelet Blackman. I'm from Sydney, Australia, and it's just the most incredible thing to be in Jerusalem for Yom Yerushalayim and to see
the center of all Jewish life, and the whole Jewish nation just come together and celebrate this incredible miraculous day. Hi, my name is Shayna Aron. I'm from Sydney. Big shout out to Sydney, Mizrachi, and B'nai Akiva. This day has been incredible. There's so many people everywhere. You can really feel the atmosphere. Even though now, when things are a little bit tense, really no one cares. It's just an unbelievable experience. Everyone's going for it. Am Yisrael Chai. My name's Sarah. I'm from Teaneck, New Jersey. We know that her name is Sarah. Thank you, Sarah. Thank you. Thank you. Where are you from, Sarah? Where are you from? From Teaneck. And what's it like to be in Yerushalayim today, Sarah? Really amazing. Such a bracha. There you go. Amazing and a bracha. You summed it up. Thank you, Sarah from Teaneck. Thank you.